Ann an dìon feitheamh ort. Moladh a Dhè gun 'S ann dhut a dhìolar fòs gu pàirt. A bhòid mar ealarraidh. Fàilte oirbh gu ar n-adhradh. Chuala sibh an sin an 5mh Salm thairis air an 60 air am fonn French air a phreasantadh le Alasdair MacGillÌosa leis an co-sheirm a rinn Joseph Mainzer. Tha sinn a-nis gu bhith ag èisteachd ri facal na fìrinn mar a tha sinn ga lorg ann an litir an Abstoil Phòil a chum nan Ephesianaich aig a' 5mh caibideil, a' leughadh bho thoiseach na caibideil. Cluinneamaid facal an Tighearna. Uime sin, bithibhse nur luchd-leanmhainn air Dia mar chloinn ghràdhaich, agus gluaisibh ann an gràdh, eadhon mar a ghràdhaich Crìosd sinne, agus a thug e e fhèin air ar son, na thabhartas agus na ìobairt dèidh-fhàile do Dhia. Ach na biodh strìopachas agus gach uile neòghlaine no sannt uiread às ur n-ainmeachadh nur measg, mar is cuibhinn do naoimh. No dreusdachd, no còmhradh amaideach, no baoth-shùgradh, nithean nach eil iomchaidh, ach gum bu fheàrr leibh breith buidheachais. Oir tha fios agaibh air seo, nach eil aig fear strìopachais air bith, no aig neach neòghlan, no aig duine sanntach a tha na earra-dhol-adhraidh, oighreachd ann an rìoghachd Chrìosd agus Dhè. Na mealladh neach air bith sibh le briathraibh dìomhain. Oir airson nan nithean sin tha fearg Dhè a' teachd air cloinn na h-eas-ùmhlachd. Na bithibhse uime sin nur luchd-compàirt riutha, oir bha sibh uaireigin nur dorchadas, ach a-nis tha sibh nur solas san Tighearna. Gluaisibh mar chloinn an t-solais. Oir tha toradh an Spioraid anns an uile mhaitheas, agus ionracas agus fhìrinn. A' dearbhadh ciod an nì a tha taitneach don Tighearna, agus na biodh co-chomann agaibh ri obraibh neo-shoirbheach an dorchadais, ach gum bu fheàrr leibh an cronachadh. Oir is gràineil eadhon ran innse na nithean a tha air an dèanamh leotha ann an uaigneas. Ach tha na h-uile nithean a tha air an cronachadh air an dèanamh follaiseach leis an t-solas, oir gach uile nì a tha nì soilleir, is solas e. Uime sin tha e ag ràdh, Musgail, thusa a tha ad chadal, agus èirich o na mairbh, agus bheir Crìosd solas dhut. Feuchaibh uime sin gun gluais sibh gu faicilleach, chan ann mar amadain, ach mar dhaoine glice, ag ath-cheannach na h-aimsir do bhrìgh gu bheil na làithean olc. Air an adhbhar sin, na bithibhse neo-ghlic, ach a' tuigsinn ciod i toil an Tighearna. agus na bithibh air mhisg le fìon, anns am bheil anabar, ach bithibh air bhur lìonadh leis an Spiorad, a' labhairt ribh fhèin ann an salmaibh, ann an laoidhibh, agus ann an dànaibh spioradail, a' seinn agus a' dèanamh ciùil nar cridhe don Tighearna, a' toirt buidheachais a ghnàth airson nan uile nithean do Dhia, eadhon an t-Athair, ann an ainm ar Tighearna Ìosa Crìosd. Amen. 'S gun robh an Cruthaighear a' beannachadh dhuinn a' chuibhreann sin dha fhìrinn, agus dha ainm gun robh a h-uile cliù. Uill, tha Pòl a' moladh iomadach rud dhuinn anns na h-earrannan sin. Tha e gu h-àraid a' toirt oirnn a bhith a' seachnadh droch rudan, a' seachnadh coslas an uilc, a bhith a' dèanamh rudan a tha gu ar feum spioradail, rudan a tha gar brosnachadh, rudan gar cuideachadh, agus rudan nach eil a' dèanamh cron sam bith oirnn, agus tha e cudromach a bhith beachdachadh air sin ann an dòigh farsaing. Ach airson an ùine ghoirid a th' againn an-dràsta, bu chaomh leam sùil a thoirt air dìreach an t-6mh earrann far a bheil e ag ràdh dhuinn a bhith ag ath-cheannach na h-aimsir do bhrìgh gu bheil na làithean olc. Tha sin a' ciallachadh a bhith a' dèanamh feum dhan a h-uile cothrom a th' againn, feum dhan ùine a th' againn, agus tha làithean olc ann, bha làithean olc ann a-riamh, ach tha an ùine geàrr, tha an ùine a' caitheamh, agus tha barrachd gainmheach ann am bonn na glainne an-diugh na tha ann am mullach na glainne airson tòrr againn. Ach airson ùine mhòr bha sinn a' gabhail a h-uile càil a dh'fhaodadh sinn dèanamh gun smaoineachadh mu dheidhinn. Mun àm san uiridh, bha sinn a' siubhal a dh'àite sam bith son na saor-làithean far an robh sinn ag iarraidh a dhol, bha sinn a' falbh a thadhal air daoine a bha faisg oirnn anns an ospadal, dheigheadh sinn a-mach dha na bùithtean a cheannach rudan, bhiodh sinn a' tadhal air daoine is gun eagal sam bith gum biodh e air a thoirmeasg, bhiodh sinn eòlach air a bhith a' dol gu adhlacadh, a' dol chun an eaglais, bha a h-uile càil dhen a sin dìreach a' tighinn gu nàdarrach agus cha robh sinn a' smaoineachadh gun robh càil sònraichte mu dheidhinn, agus a-nis tha a h-uile càil dhen a sin air atharrachadh. Tha eaglais an-dràsta fosgailte ach tha e gu tur eadar-dhealaichte. Feumaidh sinn masg a chur oirnn. Tha masg agam fhìn an seo, seall am masg a tha seo a-nise. Bidh sinn a' dol dhan eaglais agus a' cur am masg oirnn agus chan fhaod sinn a bhith a' seinn, tha fiù 's an òrgan air a thoirmeasg agus tha feagal gun sgaoil an òrgan fhèin galar às an adhar. Nise, chan eil e uabhasach comfortable a bhith a' cleachdadh rud mar sin, ged a bhiodh daoine dhen a' bheachd gur e improvement a bhiodh ann, tha feadhainn againn, mi fhìn cuideachd, a bhith a' cleachdadh feadhainn an sin, tha rudeigin mì-chàilear a bhith ga chleachdadh, tha thu a' faireachdainn air do chuingealachadh ann an iomadh dòigh. Bidh daoine a' gearan gu bheil buaidh aige sin air an anail aca agus tha feadhainn cuideachd a' cumail a-mach gu bheil e a' gearradh sìos an oxygen às an anail agad, ach feumaidh mi ràdh nach eil cus teisteanas airson sin a dhearbhadh. Ach a-nis, seach gu bheil a h-uile càil dhen a sin air tachairt agus gu bheil sinn a' fàs eòlach air sin, 's mathaid a-nis gum bi sinn gu bhith nas ciallaiche mu dheidhinn a h-uile càil, 's mathaid gu bheil sinn a' dol a dhèanamh barrachd spàirn agus barrachd oidhirp airson a bhith a' coiseachd còmhla ris an Tighearna. An uair dè thachras an ghlasadh seo seachad? 'S cinnteach gum bi e seachad uaireigin. Nise, tha sinn air a bhith a' faicinn daoine a' gearan nach fhaigh iad chun eaglais, nach fhaigh iad a-mach gu iomadach àite agus daoine a' beachdachadh mu dheidhinn street party gu bhith aca 's rudan mar sin agus dannsa ròid 's a h-uile càil eile agus 's mathaid gum bi a h-uile càil dhen a sin aig daoine agus cha bhi càil sam bith ceàrr air a sin. Ach dè a' bhuaidh a bhios aige seo oirnn anns an fharsaingeachd, gum bi sinn gu bhith eadar-dhealaichte anns na dòighean a bhios againn a' dèiligeadh ri rudan? Mar eisimpleir, bha mise shuas ann an Steòrnabhagh airson 28 latha. Nise, cha robh ach aon latha anns na h-ochd làithean fichead sin nach d' rinn e uisge. Aon latha de shiorrachd, far na bha an siorrachd. Agus bho thill mi air ais a Ghlaschu, ma tha latha math ann, tha mi a' ruith a-mach, 's tha mi a' dèanamh a h-uile càil, tha mi a' gearradh feur, 's tha mi a' gearradh craobhan, 's tha mi a' dèanamh a h-uile càil as urrainn dhomh a dhèanamh taobh a-muigh an taighe ma tha tìde mhath ann, air eagal 's gun tig an uisge air ais. Tha mi a' dol flat out ma bhios latha math ann. Agus tha sin dìreach ri linn do bhith ann an Leòdhas airson mìos, far an robh e ag uisge cha mhòr a h-uile latha, 's nach fhaigheadh tu air a bhith a' planaigeadh airson a bhith a' dèanamh càil gun fhios nach tigeadh an uisge. Agus ma tha mi air a bhith ag atharrachadh an dòigh-beatha agam, dìreach airson mìos mar sin, dè mar a bhios mi às dèidh sia mìosan, no tha sinn trì no ceithir mìosan a-staigh dhan ghlasadh mar-thà, ceithir mìosan, còig mìosan, sia mìosan, an dùil am barrachd bliadhna. Dè mar a bhios sinn? Nise, 's mathaid gum bi a h-uile duine againn gu bhith a' tòiseachadh a' dèanamh rudan às a' bhad agus a' gabhail cothrom a bhith a' dèanamh rudan nach fhaigheadh sinn a dhèanamh. Gu h-àraid a bhith a' faicinn ar luchd-gaoil, a bhith a' siubhal a dh'fhaicinn daoine. Aithnichidh mise daoine nach fhaca oghaichean aca, a bha air am breith às a' ghlasadh agus chan fhaca iad iad, bha iad air fàs rudeigin mòr mus fhaca iad iad, agus 's e call dha-rìribh a bha sin agus rud nach, bha sin do-chreidsinn dhuinn, beachd gun tachradh sin mun àm sa an-uiridh. Ach dìreach mar a bhios a h-uile càil ag atharrachadh agus gum bi sinn a' tòiseachadh às ùr a' dèanamh rudan agus bidh sinn a' dèanamh spàirn, bidh sin a' fàs nas slaodaiche. Bidh sinn a' sgur dhan a sin agus an ceann greiseag bidh sinn mar a bha sinn, tha mi a' creids, ag ràdh, uill, tha na bùithtean againn, tha na saor-làithean againn, tha na sgoiltean againn, tha an eaglais againn, faodaidh sinn tadhal air ar luchd-gaoil, faodaidh sinn a bhith a' frithealadh ospadal 's rudan mar sin, agus chan eil càil a' cur maill sam bith oirnn. Agus saoilidh mise gu bheil cothrom againn a bhith ag ionnsachadh bhon a seo, an àite a bhith ag ràdh ann an ceann bliadhna eile nuair a bhios a h-uile càil an seo seachad, uill, faodaidh sinn a-nis a dhol air ais, mas e 's gun tachair sin. Bu chaomh leamsa gun canadh sinn rinn fhìn, nise, dh'fhoghlaim mi tòrr an sin, faodaidh mi a-nis tòiseachadh le caitheamh-beatha eadar-dhealaichte, caitheamh-beatha le barrachd susbaint ann, caitheamh-beatha le barrachd stiùireadh ann, agus le ceann-uidhe no ceann-iùil às a' bheatha againn. Agus saoilidh mi gu bheil e comasach dhuinn a bhith a' dèanamh sin ri linn gu bheil sinn a' faicinn sgaradh eadar na beathannan a bhios againn às dèidh an ghlasaidh agus na beathannan a bh' againn anns a' ghlasadh. Ach dè a-nis a dh'fhoghlaim sinn às a' ghlasadh a tha seo? 'S cinnteach gun do dh'fhoghlaim sinn foighidinn, dol a-mach gu bùithtean 's chan fhaigheadh tu na rudan a bha thu ag iarraidh. Tha mise air a bhith a' feitheamh ri beirm airson còrr is trì mìosan, agus ma tha thu nad bhèicear, tha beirm gu math cudromach. Ma bha daoine a' dol a-mach a cheannach toilet rolls, rudan mar sin, dh'fheumadh iad a bhith a' feitheamh a h-uile gin aca air an ceannach, agus rudan cumanta mar siabann, chan fhaigheadh tu càil dhan rudan sin, agus dh'fheumadh tu a bhith a' dol air ais agus a' cumail sùil air sgeilpichean a' bhùth airson a bhith a' faighinn na rudan sin. Agus mar sin, tha mi cinnteach gun do dh'fhoghlaim mi fhìn foighidinn às an ghlasadh a tha sin, agus rinn mi a' chùis às aonais rudan, so cha dèan thu lof gun beirm agus feumaidh tu dhol às aonais rudan, feumaidh tu cuideachd a bhith a' dèanamh feum air rudan eile cuideachd. Ach bha mi ag ionndrainn an co-chomann a bhios agam còmhla ris a' choimhearsnachd agus daoine às a' choitheanal agus rudan mar sin. Agus chan eil an glasadh air a bhith furasta do dhuine sam bith a tha eòlach air a bhith a' faicinn daoine. Agus gu h-àraid daoine aig nach eil daoine faisg orra, daoine às an teaghlach aca, no 's mathaid seann daoine a' fuireach nan aonar. 'S e latha gu math fada a th' ann mura h-eil thu a' faicinn daoine. Agus tha iadsan a' dèanamh às aonais chan e a-mhàin rudan, ach a' dèanamh às aonais daoine. Agus saoilidh mi, ann a bhith a' faicinn rudan mar sin, gu bheil mise co-dhiù air a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn daoine eile às an glasadh a tha seo. Agus tha rìoghachd air fad air a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn daoine eile. Bha sinn a' toirt moladh dha Seirbheis Nàiseanta na Slàinte a h-uile Diardaoin, agus bha daoine a' cluich an ealain-ciùil feadhainn eile a' breabadh air panaichean sgoiltean 's rudan mar sin le spàinean fiodh agus liaghan, agus bha sinn a' toirt moladh dha daoine nach robh sinn air a bhith a' moladh a cheana, daoine a bhios a' togail na bins agus daoine a bhios a' tighinn le làraidhean son a bhith a' toirt stuth dha na bùithtean. Daoine, 's mathaid a bha sinn dìreach a' gabhail gun robh rudan sin a' tachairt ach nach e obraichean cudromach a bh' ann idir, agus bha sinn a' toirt tòrr a bharrachd moladh dha rionnagan spòrs agus rionnagan ceòl agus rudan mar sin. Agus saoilidh mi gun robh nàdar de reset againn ann a shin. Agus cuideachd dh'fhoghlaim sinn rudan mu dheidhinn na bodhaigean againn fhìn. Thòisich sinn a' dol a-mach barrachd, bha sinn a' dèanamh coiseachd, bha sinn a' dèanamh barrachd eacarsaich. Is math gu bheil sinn a' dèanamh cùrsach, 's tha tòrr ùine agad, tha thu ag ithe agus tha thu còcaireachd, bha mi fhìn còcaireachd, dèanamh tòrr rudan agus feumaidh mi ràdh gun robh iad gu math blasta, agus abair gun robh iad a' còrdadh rium, agus dh'ith mi cus agus chuir mi orm còrr is clach anns a' chiad pàirt dheth, 's fhuair mi air a thoirt dheth, agus bha a' chuid as motha dheth co-dhiù, sin a tha mi ag ràdh, agus cha robh sin cho math, ach bha e math a bhith a' faighinn an cothrom a bhith còcaireachd agus a bhith a' cleachdadh spìosan agus rudan mar sin, a bhith a' cur marinades ann agus bha tìde aig daoine, bha tìde agam fhìn son a bhith a' dèanamh rudan mar sin. Cuideachd, bha daoine mar mi fhìn, bha iad a' dèanamh rudan còmhla ris a' chlann aca, a' cluich geamannan, a' dèanamh craft work, a' dèanamh ceòl, agus 's e àm prìseil dha-rìribh a bha sin, agus 's e cothrom math a bh' ann a bhith a' dèanamh rudan mar sin. Agus cuideachd, chan eil teagamh sam bith nach do rinn an glasadh feum airson a' chruinne-cè. 'S e smùid agus smog agus pollution anns a h-uile h-àite, agus gu h-àraidh ann an àitean mar Sìona, nuair a sguir na plèanaichean a' dol dhan adhar, dh'fhalbh tòrr dhen sin nuair a sguir na càraichean a bhith a' dol dha na bailtean mòra is daoine a' fuireach anns na dachannan aca fhèin, sguir tòrr dhen sin. Agus fiù 's ma tha rush hour ann an àitean, cha robh, aig toiseach an ghlasaidh cha robh rush hour idir ann agus thigeadh tu a-mach agus bha thu a' dol còmhla chun an àite far an robh thu ag iarraidh, cha robh stad an àite sam bith leis an exhaust a' cur a-mach smùid fad na tìde agus bha sin a' sàbhaladh an t-saoghail agus bha ìre an pollution air a thighinn sìos gu ìre cho beag, cha bhiodh tu a' smaoineachadh gum b' urrainn dha sin tachairt. Agus nam biodh cuideigin air a ràdh ron a' ghlasadh gum b' urrainn dhut rudan a dhèanamh airson smùid agus ceò agus rud mar sin a thoirt sìos chun an ìre sin, chanadh iad gun robh e às do chiall, agus thug e rud mar seo, mar coronavirus, airson seo tachairt. Agus seach gun do ràinig sinn an ìre seo, bhiodh e gun chiall a bhith a' dol air ais gu mar a bha sinn agus a' lìonadh an èadhar ghlan a th' againn a-nis, ga lìonadh le smùid agus le ceò agus le rudan a tha ag adhbharachadh aillse cuideachd. Tòrr dhen rudan a tha sinn a' cur a-mach dhan èadhar, tha iad ag adhbharachadh aillse. Mar sin, feumaidh sinn a bhith a' togail air na dh'fhoghlaim sinn agus na thachair anns a' ghlasadh, an àite a bhith a' tilleadh chun na seann dòighean, na dòighean seann agus leisg a bh' againn. Agus a bharrachd air a bhith a' foghlam rudan agus ag ionnsachadh leasanan, dè mu dheidhinn gu spioradail? Dè mar a dh'atharraich an glasadh sinne ann an seagh spioradail? 'S tha Ìosa ag ràdh, ciod an tairbhe do dhuine an costal dhan t-saoghal gu h-iomlan agus anam a chall? Agus tha sinne air a bhith a' faicinn gun tàinig bhìoras no organism, rud ge bith dè bh' ann, agus chuir e stad air an t-saoghal gu lèir, chan e a-mhàin an dùthaich againn ach dùthchannan air feadh an t-saoghail, dùthchannan mòr, mòr brùideil, bha iad a' stad, agus thachair sin le rud beag, rud nach smaoinich sinn bho chionn sia mìosan air ais. Agus dè a-nis am beachd a th' againne air rudan spioradail mar a thachair cùisean? Chan eil smachd againn air an t-saoghal, chan eil smachd againn air nàdar, chan eil smachd againn air galaran agus gun a bhith a' cur eagal air daoine, tha duilgheadas mòr gu bhith a' tighinn a dh'aithghearr a thaobh antibiotics agus an ceangal a th' againn ri antibiotics, tha sinn air a bhith a' dèanamh mì-fheum orra chun an seo agus bidh iad a' caitheamh mura bi prìseadh trom mar a rinn Fleming a' tachairt às ùr. Mar sin, feumaidh sinn a bhith ag ath-cheannach na h-aimsir ann an seagh spioradail. Nise, tha mi airson sgeulachd innse dhuibh mu dheidhinn balach beag a bhiodh ag obair le sgian agus le bioranan agus 's ann a rinn e bàta beag dha fhèin. Agus bhiodh e a' seòladh am bàta beag aige air an loch agus chaidh an turas seo a-mach air a' ghainmheach air an tràigh agus bha e a' seòladh leis a' bhàta air an tràigh agus bha sreang aige air a' bhàta agus bhris an t-sreang agus dh'fhalbh am bàta aige leis a' ghaoth, dh'fhalbh i a-muigh air an fhairge agus chan fhaca e a-rithist i gun robh e ann am bùth carnais. Is chunnaic e am bàta beag aige ann am bùth carnais, 's ionnsachadh mar a thàinig e a-steach an tràigh air choreigin 's thug cuideigin a-steach dhan a' bhùth e, agus bha iad ag iarraidh not air. Agus phàigh e an not air am bàta aige, Agus abair gun robh e dòigheil a' falbh a-mach leis a' bhàta aige, ged a thàinig air nota fàgail air a shon, 's bha e cho toilichte am bàta fhaicinn, 's thuirt e ris a' bhàta, "'S ann leam a tha thu agus dh'ath-cheannaich mi thu, roinn mi thu agus cheannaich mi thu cuideachd." Agus 's ann airson sin a thàinig Crìosd thugainne. Thàinig Crìosd, rinn Dia sinn, ach thàinig Crìosd airson ar n-ath-cheannachd, agus airson ar fiachan a phàigheadh airson a bhith na fhear-saoraidh. Agus tha e math a bhith a' dèanamh feum air an ùine againn airson rudan aimsireil, tha e math a bhith a' dèanamh feum às a' choimhearsnachd againn agus tha còir aig a h-uile duine againn a bhith a' dèanamh sin. Ach 's e an aon nì a tha feumail, sin a thuirt Ìosa, chan eil ach an aon nì feumail, agus chan eil againn ach an aon anam, agus chan eil againn ach an aon bheatha. Tha e air òrdachadh do dhuine bàs fhaotainn aon uair agus an dèidh sin a' bhreitheanas. Feumaidh sinn, mar sin, gu bhith a' foghlam càil às a' ghlasadh a tha seo, feumaidh sinn a bhith a' foghlam gu bheil an ùine a' caitheamh, gu bheil na beathannan againn a' falbh, tha a h-uile duine againn a' fàs nas aosta, chan eil duine sam bith a' fàs nas òige, agus a h-uile latha tha sinn air talamh tròcair, tha sinn a' tighinn nas fhaisge air an t-sìorraidheachd. Mar sin, feumaidh sinn dèanamh cinnteach airson ar slàinte, agus feumaidh sinn dèanamh cinnteach air sin thairis air a h-uile càil eile. Chan eil càil cho cudromach ri sin. Feumaidh sinn a-rithist a bhith ag ath-cheannachd na h-aimsir, oir tha na làithean olc. Ann an ainm an Athar, a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhè ghràsmhoir, tha sinn taingeil airson a h-uile cothrom a th' againn, gu h-àraid anns a' ghlasadh a tha seo airson a bhith ag èisteachd ri searmonan agus teagasgan air an eadar-lìon, air na rèidiothan againn, air an TV, a h-uile seòrsa meadhan air an cleachdadh airson a bhith a' craobh-sgaoileadh soisgeul na saor-ghràs, agus 's e rud iongantach agus mìorbhaileach a tha sin. Agus lùigidh sinn, a Dhè, a bhith a' dèanamh feum dha na tha sinn a' faighinn agus a' foghlam bho na cothroman sin. Ach cuideachd, a Dhè, tha sinn a' guidhe gum bi sinn eòlach ortsa agus an Cruthachadh. Tha sinn air a bhith a' faicinn mar a dh'atharraich an saoghal anns na mìosan a chaidh seachad, tha sinn air a bhith a' faicinn mar a dh'atharraich slàinte an t-saoghail, agus guidhidh sinn, a Dhè, gum bi sinn a' togail air seo, agus nach tèid sinn air ais gu bhith a' cur puinnsean dhan an uisge agus dhan an adhar, ach gum bi sinn a' coimhead às dèidh an dùthaich agus a' coimhead às dèidh na daoine a th' ann. Cuidich leinn, a Dhè, a bhith a' dèanamh rudan a tha feumail airson an t-saoghail agus airson an talamh. Agus cuideachd, deònaich gum bi sinn a' dèanamh rudan a tha feumail airson na daoine a tha a' fuireach ann. Tha iomadach neach aig nach eil biadh gu leòr, iomadach neach aig nach eil blàths gu leòr, agus air feadh an t-saoghail tha àitean far nach eil fiù 's cungaidhean leigheis a tha gu math furasta dhuinne fhaighinn, agus guidhidh sinn, a Dhè, gum bi sinn a' faicinn cùisean a' fàs nas fheàrr anns na dùthchannan sin. Tha sinn taingeil airson buidhnean mar Christian Aid agus buidhnean eile a tha a' dol a-mach a chuideachadh le gortan ann an cogaidhean agus le àitean far am bheil euslaint. Agus guidhidh sinn, a Dhè, gun robh sinne anns na dùthchannan beartach a' dèanamh am pàirt againn fhìn son a bhith a' cuideachadh le seo. Agus tha sinn taingeil, a Dhè, airson a h-uile cothrom a th' againn a bhith a' tighinn faisg ortsa, a' gairm air d' ainm, ag ùrnaigh riut, le cinnt gu bheil thu ag èisteachd agus a' freagairt ar n-ùrnaighean, agus gu bheil thusa a' dèanamh a h-uile càil airson na cuspairean agadsa a thoirt gu buil. Tha sinn taingeil, a Dhè, gu bheil thu os cionn gach uile nì, gur e thusa an Àrd-Uachdaran a tha os cionn tìm agus sìorraidheachd, agus tha sinn taingeil, a Dhè, gu bheil thu a' cumail grèim teann oirnne agus nach leig thu às sinn nuair a tha sinn anns an Tighearna Ìosa Crìosd. Mar sin, a Dhè, tha sinn a' tighinn thugad, toirt taing dhut airson an t-slàinte a bhuilich thu oirnn, agus a' guidhe gum bi sinn a' dèanamh ar dìcheall gu bhith craobh-sgaoileadh an soisgeil seo gu anaman a tha fhathast air beanntan an t-seachrain, ach an tig iad a-steach, agus gum bi sinn a' dèanamh gàirdeachas am measg nan ainglean, còmhla ri na h-ainglean, airson aon anam a tha a' dèanamh aithreachas. Cuidich leinn a-nis airson an còrr dhen an latha seo agus an t-seachdain seo, agus bi maille rinn ann an ainm an Tighearna Ìosa Crìosd. Amen. Nise, gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an Athar, agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille ribh uile o seo a-mach agus gu bràth. Amen. Nise, bha latha math agam thall ann an ceann a deas nan Lochan ann an Leòdhas, fhad 's a bha mi air na saor-làithean agam, agus tha sinn a-nis a' dol a dh'èisteachd ris an t-seachdamh salm thairis air a' 25 air a sheinn, mar a chaidh a chlàradh ann an Eaglais na Pàirce ann an Grabhair, ann an Leòdhas.